Sara hon uri ore báñgi félaiye na? Ó, mare ma, ekkán báñgi félaiye. Keén laiggé? Etor gakkán loi zodi urile báñgi no zaibo? No, aca ma, ekkán báñgi félaiye, uram mari mori za. Uram mari báñgi félaiye de. Théngor tole zodi yián for hé, báñgire diyan no zaibo na? Naki guñça táito hoódde? Mori za, ekkán báñgi félaiye. Keén óibo no hoóis? Báñga sura zendilla asé loi zaibi diri. Omá no, gom, gom, gom báñgi félaiye ma. Gom gom báñgi félaiye de na? Gom no ki báñgi de? Yián accíl de gom no na? Báñgi félaiye diri, háraf gorí félaiyos. Edin hotá hoó laf nái. Amina biye keén goijjé de? Amina biye bóle Imam Huseinore báñgi deháil. Accá. Toi toré inin hone hoiyé? Héçe deháil bóle, í more Imam Huseinne hoiyé. Accá, Imam Huseinne ki hoiyé de? Cúndor gorí añáre ekká buzáiyaré hoó sai. Hoóde Imam Huseinne tui hoóde bagor king, tiger king bóli hoó. Ar hoóde more hé saá na, more dua tiañ bóri. Ó balle, tuáñra zalan hoóde zaitam, hoikká zaitam hoó na. Gura fua ókkole murubbi loire hondilla hoijja di félai. Hakku, oye, oye, ar no maijjó. Maincé háñcite háñcite fet bicí zaibi ya. Ze mara marar hakkuye, ó bái. Ki hoitam, dukkór bicóy aró buzáitam. Ó hakku, céc goró, ar no maijjó. Ei, ei, Sonamoni. Notun, notun.